tanto que es un buen comienzo de la Euroliga Madrid, ¿no? Hombre, y tanto que es un buen comienzo. Es un partidazo, como tú dices, quizás por nombre sea el más destacado de toda la primera jornada. Aunque, bueno, realmente hay que decir a la gente que Panathinaikos ha cambiado mucho con respecto a temporadas pasadas. Sobre todo yo creo que el cambio principal está en el banquillo, en donde no está Zeljko Obradović. Ha estado Zeljko 13 años en banquillos con 5 Copas de Europa. Así que yo creo sinceramente que esto es un agujero muy importante para Panathinaikos. Y a partir de ahí el equipo también ha cambiado. Yo creo que el fichaje de Porzingis por dentro va a ser algo que le